Haino sangrong sal horo Rajakhor Agulini Oboinagar amchaio scooty bai khe lahar patimung kwlai chokha khoroknwi siklarokni langma, borokni mung Sani Das tei Prashanto Das, borokni tongthai Chanmarini Rubber Board Office amchaio. Hasteo salbrumno lahar patimung kwlai lukurokni langma arimani thakliya, abo hai kheno sangrong sal horo Rajakhor Agulini Oboinagar amchaio scooty bai khe lahar patimung kwlai chokha khoroknwi siklarokni langma, borokni mung Sani Das tei Prashanto Das. Boni tongthai Chanmarini Rubber Board Office amchaio. Patimungno twi amchaini khoroksa borok saka, sangrong sal horo Sani Das berainani hinwi bini baya Prashanto Das bai khe nokni ongkhormani scooty twiwi. Phiyaba sangrong sal hor kuthugo Sanini buphani oro call sokpaikha, bwsla Oboinagar amchaio accident wngkha tei borokno GB sakhamnogo rohorjakha hinwi. Abo hai kheno patimungni koktwma mankhe GB sakhamnogo thangwi soikha nokni bororok. শুনলাম তো সকালবেলা, তো আমরা সবাই তো সকালবেলা শুনছি। সকালবেলা শুনছি যে তারা রাত্রেবেলা ওদিকে গেছিল কাজের সময়, এই নিউ স্টার ক্লাবের সামনে, নিউ স্টার ক্লাবের সামনে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে আর কি। অ্যাক্সিডেন্ট কিভাবে হয়েছে, কি শুনছো? অ্যাক্সিডেন্ট কিভাবে হয়েছে এটা তো আমরা সঠিক বলতে পারবো না। তারা কই যাইতে আসলো দুজন? এটাও সঠিক জানি না। দুজন কি বন্ধু আসলো? দুজন বন্ধু আছে। কি কইয়া বাইতে গেছে? তারা বাড়ির থেকে বাইরেছে একটু ঘুরে, একটু ঘুরে গিয়েছিল। বাড়ি থেকে বাইরেছে, তারপর রাত্রেবেলা 12টার সময় সানি যে তার বাবা মোবাইল থেকে খবর পাইছে, যে মোবাইলে ফোন করছে বলে খবর পাইছে, জিবি হসপিটালে আছে। তার নামগুলি কি দুজনের? একজনের নাম সানি দাস, আর একজনের নাম হচ্ছে প্রশান্ত দাস। বয়স কত? একজনের 22, আর একজনের 20। বাড়ি কোনখানে? চান্দা। তো এই একসাথে কি মারা গেছে? একসাথে না, দুজন একসাথে না, গতকালকে একজন মারা গেছে, আর আজকে সকালে একজন মারা গেছে। হেলমেট আসলো নি তার মাথায় যখন ঘটনা হয়েছে? এটা সঠিক কইতে পারতাম না। স্কুটিটা কার আসলো? স্কুটিটা সানি দাসের। Abo hai kheno sakhamnogo thangwi nugwi mankha khoroksa thwijak tei khoroksa hinkhe thwimrajak khe sakhamnogo sak nairwjagwi tongmani. Phiyaba pha salphungo hinkhe sakhamnogo sak nairwjagwi tongmani jorao no thwikha tei khoroksa bo. Paithago postmortem paimani yagulo a khoroknwini mang kwthwino yapharjakha nokni borokrokni yago. Patimungno twi nokni borokrokni logio amchaini lukurokni bisingo nukjakha kha khamlaimung. Rajakhor Agulini simi Pranobni kokthum, Chini Khorang.